qulimiguullit umiatsiaat inuillu pisuinnaat ikiortigalugit maqaasineqartoq Sisimiut Kangerlussuullu akornanni ujaarineqartareerpoq. There has already some volunteer to help us to search it. Piumassutsiminni ikiuuttut ujaasisaqataapput. Qulimiguullit marloriarlutik ujaasipput, kisianni nassaanngillat. But still nothing has found. Maqaasineqartoq Sisimiut Kangerlussuullu akornanni Arctic Circle 12 aqqutaani Eqalugaarniarfiup eqqaani kingullermik juulip 14-ianni takuneqarpoq. Ujaasinermilu ullut 13-it ingerlareerput, ilaqutaasulli suli neriuuteqarput. I hope we can take him home. Neriuppunga angerlaassinnaassallugu. I mean, I want to Qatanngutiga angerlaakkusupparput. Bring him home. Bring my brother home. Qanoq sivissutigisumik suli ujaasissanerlutik oqaatigisinnaanngilaa. Maqaasisartilli nassaaritinnagu eqqissisinnaannginnerarput. Inuttaa timaataluunniit nassaarinissaa kissaatigaat. We know the hope of he survive. Neriuppugut suli uumassasoq. Maybe it's not a big chance for him to survive. Kisianni ilimanassusaa annikippoq. We still want to Kisianni Hongkongimut angerlaakkusupparput. Bring him back to Hong Kong. Piumassutsiminnik ujaaseqataasut qulit sinnerpaat. Maqaasineqartumullu qatanngutaasut maanna Sisimiut Kangerlussuullu akornanni ujaasillutik ulluni pingasuni pisoqatissaminnik pissarsiorput. We are not able to go in do the researching alone. Qatanngutigalu kisitta ujaaseqqusaanngilagut. Because that area is already taking Kuuit ulorianarmata. Make my brother missing. Angajoqqaama taamaaliornissatsinnut akuerinnginnamitigut. So my parents is not agree us to go in.